Tuhin pass kan lawm tawh a. Hienghai hi, tuni hi a tho chau a na. A sang pass kan lawmna a tho chau a nih. Hi, hi guys. Hi guys. Ka dong hai hin nangma ropuizie a mi hmutir hlak. Nangin ka ṭawngṭaina hai ngaithla in. Ka mamaw ang pei a mi chawmin i mi hrai a. Ka ta ding chun hing po po hi i ropuina sukzuoltu an nih. Aw Lalpa, nang hi kan humhimna le hratna, lungzing nia kan hratna kulbing. Ka ta ding chun i remruot hi a ṭha a, i mi ṭhuoina peia hin ka lung a awi. Nangma zarin mi chau hi ka hrat a, i mi ṭhuoina a hin ka lawm naw thei ngai nawh. Mi hmangaitu ka nitin kal chawi dan a mi ṭhuoi la. I lampui indik le ṭha chu min hriettir la. Ka hmangaihai chu nangman veng la. An lampui chu i lungngaina in sungvar zing la. Nangma ropuina le chatuon nunna chu an nei theina dingin. Aw Lalpa, malsawmna ka donghai a hin, midanghai natna in tlung naw sien la. I ropuina puongtu le suklangtu, chauhai dawmsangna le ṭhangpui theitu ni pei ding, nangman mal mi sawm pek ngei ro. Aw Lalpa, i malsawmna ka donghai hin, nangma ropuizie a min hmutir hlak. Nangin ka ṭawngṭaina hai ngaithla in, ka mamaw ang pei a mi chawmin i mi hrai a. Ka ta ding chun hieng po po hi i ropuina sukzuoltu an nih. Aw Lalpa, nang hi kan humhimna le hratna, lungzing nia kan hratna kulbing. Ka ta ding chun dan pei a hin ka lung a awi. Nangma zarin mi chau hi ka hrat a. I mi tuina a hin ka lawm naw thei ngai naw. Mi hmangaitu ka nitin kal chawi dan a mi ṭhuoi la. I lampui indik le ṭha chu min zawtir la. Ka hmangaihai chu nangman veng la. An lampui chu i hmangaina in sun var zing la. Nangma ropuina lei chatuon nunna chu an nei theina dingin. Aw Lalpa, malsawmna ka dawnghai a hin, midanghai natna in tlun naw sien la. I ropuina puongtu le suklangtu chauhai dawmsangna le ṭhangpui theitu ni pei dingin nangman mal mi sawm pek rawh. Ka hringnun zing khawm hi ka dawn chu. I lamtlung zo ka ti maw tiin kan ngaituo hlak. Kei tling lo le fel lo hi ning ding am thawng ka ta. Suol hlimna hi dawl zo lo a tluk chang ni ka ta. Aw Pathien ngilnei, hmangaitu ding, i naua inbuk tlak ka va ni naw de. I ram tlung thei ding ka hringnun siem thar la. A chungnung mung i. Ale, patar khat ei ning. Tulai hi program i siam a, conduct ding, thusawi ding, bang ding chi program ki siamin, hu ki zang kha loin. A ning kawm khat a program a hun le mun zira heng rim dang thei bel la, bel be thei hi chi hu ka pai pi a hi tulai. Hu mai zong. Kan phal nu sing hat, inhonna, ken conduct na ka va la. Gelh zawm se se lo, va suk zial zialin. Tuni hun hoi, hun pha Lalpan hung piain. Deisak tam tak chu kichial khawmin hi zong le amau zong program inbing inbing a i si maw. Ana nei seu seu pawl umin. A tam zaw phial hung tel thei lo ma. Hi zong le a tam zaw hi muna i ni ngai. Le, kan ngaina bik teu si mai ning. Ni ta lam hun hi muna Pathien kawma a pu la sakna, a pu in kipa thusawina le, an maicham latna nei le, si hi lunggel. A pu program ko siam a hi a. Ina zong hung khil man lo. Hi zawng le phone tungtawna council na teu hung pawm sa a, hung pai khawm te, na bawn va tung va, Pathien hming le naute tunga kipak thu kan sawi hmasa hin chin. Tuni hi, ni dangin, kei ta te si phawt tangin, ching lawi, ngailun lawi, mani lawi, hun laiin chu a kibawl zel a. Ain, lehlam khata Pathien zarin, kum chin pha chinin hi lawsinna hi chi ma siam zilna lampang, khawvel kitai dimna lampanga. Baby. Nga le hau la. Hung lo ma. A si ha to. A lo sim khata chu, i tam tham tho ta in, del kha um in, del kha lo um kha thei, sina dawla. Pastor del dawng lo ding, ham nei te, chau lawk pi ta ding, si lo gel ka nei a. Ai ban tu kum pen ka ngaituo le, kei insunga ta en lan, bana, nuphal te a lak hi le, ka zawl te, ka ngaina bik te a bang, a pass tampi um le, ka hung phur thak bui kha, a nu kuoma, tu tung chu i bawl him him ngai in te, sin ka ngen a, insung mite kuoma, cinema zawng phal ta in bawl ni, a chi va. Acha, sa le gal in nei a, siam zilna zawng a buai in a buai um a. Dei hun a zawng kisim thei khaw lo, kikai thei khaw lo. Zawng le lehlam lehlama, an inkawm, an inkawma sin. Tha le nau tein, siam zilna te. A maw maw in hung sim to in. Pawl 10 hung pass bang um in, pawl 12 hung zo bang um in. Mi tam tak umna kala ei insung le, ka ngaina bik teu, Pathian malsawmna tan te zalin. Hi chu kihet mang, mang hil gual hi si e. Ma bana zawng tun government head tia ta, mihing khat, mihing khat si thaw tai, pi sing khat. Ma ban sil thei ding. Ni dangin chu, ABC sima pat pawl 10 tan chu, lekha sim ki hi hin. Ko lawi neu laia, a kithuhilna um sun chu, sikul na kai di un, Bible na sim thei diu, labu nek thei diu, chi tan hi ka kikawhmu nau a hi a. Tuni chiangin, pawl 10 tawn kha bang, ki um ma ma lo. Zawng le, khawvel pai to zel Pathien mapuina tawh. Ko kha huna, chi phawt tain, cha tu te, ta te bang. A graduate tawh, a pawl 10 zo tawh, 12 zo tawh, cha hung pen hi. Khawvel pai dan chi zawng le, i sim lo le chu pawl 12, pawl 10 chi i ti pass tuan lo de hi a. Zawng le Pathien hawina vangin tu te thumang ta ta, khangdawng se suak kala, tabang malsawmna, lawsinna Pathien a pai tan te hi, an kawng khat vei bek sawh khawmpi thak hi min ni. Tunung cha ei zawng i khualzinna a sau zaw zawng kizo tai chiangin i bawl hi hun lai dam khawm lai bawl ni chi hi lunggelna tawh sa program hung kisiam a hi a, kipak tak zetin. Chiangin ko lawi hun laia hung si kit lei. Tu laia te na ham phat dan ko lawi hun laia hi ral tin zawng kinei zo lo, phutuan banga lekha kisim a hi a. Sanga, hung hiltu di zawng um lo, hung guide-tu di zawng um lo, hung kemtu di zawng um lo, suna kikaiin, sikul i tawp sanga nau dawn ding, an huan ding, tui tawi ding, si khu i thupi mai si khawtang khap pawh di. Na lekha simin si um se se lo hi a. Ka ngaituo sangin, lekha chu kisim un ma ma. Sikul zawng dai lo, sanga, sum le pai zawng kinei ma ma lo sangin kei zawng. Kei hi khua hi tam tak, lunglut zawng le, hung sawmtu ding, hung kemtu ding um lo manin, tan chiang, Lekha hre lo phial a, Rakim a hi a. Lo le, tate, tute bangin. Tan chianga, nu le pa tha heng thei ding le khawvel pilna siamna pena mi va pha in, va lawsing he hu lo zong le khut zat thei ding. Tu le ta, Lalpa nang pia manin, a nawn a nawn a, Lalpa kawm kipak thu kong sawi hin chin. Tuni hunin, a zawt chang sim tho dingin. Bible chang khat hung sim dingin, hung sa, deiksakna tawh, a zawng ka sawi mang hil ka, Lalpa hun hawna hamtina nei ding Lalpa dawkan ma ka sel ding a. Sam number 126-na hung sim ning. A pumpi hung sim mai ning. Lalpan Zion saltangte pui kit laiin, mangmantute bang i hi u hi. Hulaiin i kam u nuinain a dim a, i lei u la sahnain. Hulaiin hnam chin la Lalpan amau dingin sin lopi tak a hung bawlsak hi a si u hi. Lalpan sin lopi tak ei u a ding a hung bawlsak a, khu khu zein i kipak u hi. Aw Lalpa, ka saltanna hung pui kitin, sim lam luite bangin. Mittui ke kawma tute'n nuam takin a ding u hi, kap kawm hung pasi lul tak kuan dawkpi a bu phal tel tawin nuam takin a hung pai kit ngei ding u hi. Lalpan a thu i tan chet a ding hung vang pia sat lan. Hi Bible chang kong simna khel khel hi. Hulaiin i kam u nuinain a dim a, la sahnain a dim a. Tuni hunin zong Pathien kawma kipak thu sawina hun program ei nei a. Ka lungsim khata, hi hun hi hung um zing thei lo ding. Siang bawl sawmna zong i bawl thei lo hun hung um ngei ngei ding. Khu bana i kah ni zong um ngei ding a hi a. Kum khit cha hi tieng zong i kim diet si het lo. I kim si diet si zong het lo a hi a. Na kala Lalpan ei dinga sin lopi tak a hung bawlsak. Hi, tute, tate tunga. Daina. Hi sin lopi tak a hung bawlsak hi, manghil guolin ka koih si a. Tun, hia, pawl 10, hi ta le 12 te hi, a zo ka sawi ma bangin. Government het pia mi hing khat, phising khat nei ta va, tun lekha sim ta ta ding nang hi pan va. Khenkhat, exam pe u zo um niu chin, khenkhat, bang line a nang pai di ve zong chu kong he tau sa, hi lo le. Na aim in life pe nu. Pathien kawm ei lat lo le, mihing phutna hi phu bang zo lo di hi si hi. Khawm mai a hu zen. A pu malsawmna, a pu nung dampi lai pe tin ama wa ding thumpi le, i lam zong zang lo dam aw, i hin ko zong sawt lo dam aw, si bang lunggel tam tak um a. Hu zen hi, tuni hun hi, mai a kibawl hi lovin. Nau hi a to khawm te in. Nu le pa te nang chawmpi lai, hung dampi lai ba hin a sim kin kin in tup be a, lekha sim lo dingin. Tup nei ta nang sim di un. Tunung chianga i insunga di chau hi lo, i ko tawma ding, i nama ding le, i gama di tan pha mi man pha nung hi hi. I beisakna lianpi tawh kong sawi le zual hin sin. Thil tam tak sawi le chu sawi ut zong tam in te. A chiangin, beia encourage i si maw, ai lo le sil khawkna bang. Tam tak sa sawi ut zong so ma hi zong le, lam sung sau sawi nawn dah mai ningin. Tabang chiang hun hoi, hun pha Lalpan hung pia a. Tuni huna, u le nau, tu le ta te tawh, cha, program mawng cha khat khat bawl te u. Hung uap tu te zo sia anun anun a. Insung mi ten na kawma kipak thu kong sawi hin sin. Tuin i hun te, Pathien kawma a natna hung nei sa din, Lalpa dawkan ma kong ko ding a, hoi zawk sen ma bana pai len hoi in sin. A chang a, ma kali ma ban hung sawi zual dingin. A puin, hi maicham te le, tu le ta te dinga malsawmna hung nei sa in sin, kipak thu sawina tawh, maicham hung lat sa in sin. Zawk changin, i ankuangte latna a gang Thangremmawi, Pastor Thangremmawi hung nei sa le chi hi i hmaban ne sakhat kan sawi dawk zual in chin. Hun zong hung hawng lo di ka hi a. La zong sa se se lo di. A sawt ka thei pen a pang di. Tuni chi dan a hi a, huaiziakin tuni hunte Pathien kuoma hung latsaktu dingin a pamang dawk khal mang sial zual ni. Kipa thugenna nei ni. Lei le van, a sunga thil um zosie siamtu, Abraham Pathien, Isak Pathien, Jakob Pathien, ka pu ka pateu Pathien, hu le tuni huna keu Pathien na hi zing lai zing. Hallelujah, Lalpa, na min lopui phan kuoma kipa thu ka hung tun a hi. Tu zingkal khawvar pha kilawm tak mei hung hmu sa a. Tuni ta lam huna hieng pai khawmte, nangman, nangma biekna sun kikhopnate ka nei zo hun. Lalpa, hi khawvela sep ding thaw ding tampi ka nei va. Khangthakte a dingin hmai lam huna bang sem ding, bang tawng ding ka hi viei. Ka het lo lai un ka kisingsana u lekha ka simnate va. Tuni hunin Lalpa, aw hi a Bethlehem venga, Rengkai Bethlehem veng hmuna na malsawmna, na vangpiekna ana tang, Lawipa Biaklal le Lawinute insunga Lalpa, na malsawmna, na vualzawlna luang lut sa a. Amaute lungtang le amaute a kipata na malsawmna na tante, tate, naute, tute, tu tunga lekha simna lama pawl 10 le 12 hung zo a, lawchinna hung ngate tunga kipa thute gen a, ka kipanateu gen khawm thei ding le naupangte hasawt thei dinga kiphalna, lungsiatna, insungte a plan na luang khiat sa manin. Hallelujah, Lalpa, na min lopui phan na kuoma kipa thu ka hung tun a hi. Le, kam siam a, kipa thu kisawi thei khaw lawi chiang a. Suklatna ankuang kisiam a hi si zong ka hung sawi be ut in chin. Chiangin tua a zo chia puin hun hung la de hi a. Na mi nung sim ningin, mi hun khoppi a pha, hai vang a zo ka sim a bangin khenkhat in ding a, hai lo le min ankuang sawkpi ding, siang a nat a sial pawl u, am zen hi a tam zo. Hi laka ka min list te laka am kha khol sia. Am sunte hung sim khep ningin ka sim masa sa te hung ding masa niu sim zo chiang a, a pu hun hung pe di ka si ka hung sawi masa hin sin. A masa pen Siamboi hung ding en lan. O, kei tapa Siamboi, Songlian Siam. Ya, a pu Khamsong min ta to le. Acha Khuplianthang, ho Kakap, to le. Mingte te tapa, pasal um sun. Pawl 10 hi pan. Khat, a nuai chu pasal khat sun lai, ama chu sang nai loin, suklat danin, lungsen piak, tute laka hi ko, nem hai tute a bikin, to le, nem hai tute laka lawching nga, pawl 12 ma. To kong ni sa teu 12 hin, Mamang, Lawipa Khaminlun tapa. Ma zong, lekha siam khat, tungnung te lekha siam khat. Ini, te laka khat hin, to le, pa me. Siangin, nuhmei lam hung lut ningin. Naomi. Ama hi ka nu phan, Mawmawi tanu pawl 10 zo a hi a. Siangin, to le. Daina. Yong, keu sung kan te la ka la lu khat hi mai tan sin. Ka nu te la kai pom mai din sin. To le. Sa Blady. A zong, a zo a Lawipa Dokhanmang ka nu pawl 12 ma. Pau me. Sangin, ama, ya, 12 te laka nuhmei khat um kha. Niang Rose. Lekha siem in la, i nei va hi a. Hun khop dong sawm na laiin, ei vang a zo ka siem a vang present thei lo hun khop um zen. Ngai siem mei nin. Tabang a kim de aw, a dang mei. Ka gelh kha lo, um kha zen zen. Ten, hin chin, dang zong, ka list nau saw 10, pawl 12 zong. Mi giet amaw khat umin, pawl 10 zong mi gup amaw khat um a hi a. Teng present thei te tunga zong, a nana kipahthu ka sawi sin a zo, sima bang, khang siatna laka chi phawt kai, kham thei gui thei laka hung khawsa ding a hi va, a zo a lawipa, in ang thum sa ma banga, na hinkhuo Pathien kawm na kikep sa lo le, mihing pilna le, lawi hoi. Na thuman zie va pawl 10 pass na hi va, na thuman zie va pawl 12 pass na hi va, na lawite ni Setan in hi, hung in hung a, damdawi tang va ni hung chi pah lo na hi a. A tuam tuam hung bial, hung bial, bial, bial din na pil vang lo le, Pathien tawh na pan khawm lo le, i pilna an zo lo thei hi si hi, nel sa khat a kong sawi ve. Aw thin chin. Tuin, hunpi lam a lut in, a pu in, to mana, sawi mei le hoi te. Ama zong ta sa ha lo, ki koi mun simin tu lai hi a chau ma ma mai a. Tuni zong, ya, che lo le mun lup dam dip dep bang, u ding ka ging ta hi zong le ngai kho ka, ma thon zong kipahthu a nana kong sawi kit hin chin. Tuin aman, to mana sawi mei le hoi te ma. Ya. Phu lo Pathien lungsiatna tangin tunin nauten lekha ang sim naua pawl 10, 12 hung lawchingin hi chieng tana hung puitu Ebenezer Lalpa chu phatin um masa hen la. Chieng le naute biek le man hoi deisakna zalin, ya thuna tong dinga deisakna ka tanna a kipa ingin, mi nang chiel le ka kipa ang chiel lo leng ha si kei lo ka hi chi zong, mi la um zong kei a dinga silha sapi kai le hung ngai a thuna tawh chi chu zum zong a huai a huai sim kha dum. Aia Pathien thu zalin zum kichi ho poisa lo, ngal a ngal a hi ai vangin mi la mualpho theina um la a kiveng a. Tuni nia tupate, tunute lawchingna a nasa ta maiin kipapina thu kan puong a. Chieng le pasal khatin a hamteina a, ei inkuon bawng hin chun Pa Gopu in Lalpa mi sina hmun hung pui lut sin la, pa si lawpna te, mo lawpna te a hung pui lut zelin a chi dan a. Tuni a hung pha duai chu mo lawpna hmun zong hi lo a, pa si lawpna hmun a i kimuo tu va pui lut a i umna kipa ma ma te la a. Khat a hi chi kan sawi lang a. Le Bible hmun khat hung sim ningin, u chieng le a kim a khawm deu ta khat hung sawi ningin, u cha i zo pa dingin. Laiin. Ua, sapten, pastor te, na tateu siem zilna ngaisang ma ma, ngai poimaw ma ma u naw a chi a. Kei zong ka het hi na pumin ka kha lawna khat kil ta a um a. Tun tate hung lekha siem ding, tute hung siem ding chi chu a maw um dawh hi lo a hi te hi. Sapte thupilin mi hat ta ko, mi pil, mi lawchingte kawma mi hat ta khat um a hi a chi. Tuni nia 12 nang zo, 10 nang zo te u kwen lo chen. A hung lamkaina pa a maw, na nu a maw, na pa a maw, na nu a maw suma hung chawm. Hu um lo a, Hi tawbang tum thei lo ahi. Hu ziek hi mi pil tak tak ten thu hoi tam tak ana sawi a um a. Hu ziek pil vang tai nen nin. Kei u vang sia ka die ka nu pa un Covid vei laiin doctor in ka lut va. Keini lai nin ka pawt a, ia Thanglemawi pastor pa na hung pui daw a, i nang ka lawinu Kiginni na hung pawt daw a. Hu Kiginni zanin result a hung suo le ka tupa Mangliending le Haulalmuan khu pawl 10 a hung pass in. Damkawl ka hi va ka kipak dan chu ka thau hung tung zo hi le. Ki lawm tawp mai khat um a. A zingkalin maitam khat siam ni chin Mangmin ka ko va. Mi tam kichial zong le hung zo lo di Mangmin le U Dochinthang. U le naupangte keu pu ka chial u le a hung ngam si a. Ka phone le zong la la. A le a hung hu ge la hung au Dochinthang le Mangmin. Maitam ka siam va, Pathien ka bia va, nuom ka sa ma ma mai va si le hin kala. U chieng le sikul kai hoi le hoi lo kala. Um lo a ching chu. Thangphat a huoi a huoi a hin. Ai le tun Bible tang khat kan sawi dia sau lo ta khat in. Sam 75 i sim le. Hi kaisangna chu suo lama hung kipan ahi si a, tum lama hung kipan zong ahi si, sim lama hung kipan zong ahi si, Lalpa ahi. Tunia pawl 10 i pass itna, 12 i pass itna khu Pathiena hung kipan ahi chin Bible Sam 75 in chiangkuong taina giala ang na hi lo ahi. Ka kipak hoi ma ma mai ahi. Kei zong ka tup a lian a. Tate lekha BA zo sa ding, government na emaw Pathien na taw zong le dinmun sang ta neia taw ding chi ka lunga um a. Tunin u tawbangte la Lalpa i exam va naw suo le, discipline a um loin, ho le exam a result nga ngan ngan a dama i result hung suo i lo a ching det det te i ngaituo ching a man tam ma ma hi. Pathien kuoma kipahthu sawi ni chi chu a um a um ahi. Sawi mangil kha ding la uoi te la khat hi ahi. Tunin naute te bang program i guon teu lungdam um sai nin. Kei zong kipak ma ma. Leilung kisiam ma thahsa belam no. Na sisana ka suolnau silsiet. Ginna a ka Lal Jesu hmel hoina na hung hmusa. Van kipana, van hamuanna, van lungsiatna ka tan zie un. Aw lopi pen, hallelujah. Hallelujah, Lalpa na min phatna kuoma kipahthu kan tun uh hi. Na lungsiatna ngil guol lo suol ziein ka pu le pa ten a neng in. Suol tuipia tum mang ta na nung va. Phu lo lungsiatna keu. Ginna vanga hepina. U chieng le tu nung le ta hi a go luotu dinga van lama siam le kote ka hi zie un. Lalpa, na min lopi phatin na kuoma kipahthu kan tun uh hi. Ka kipatna u neu ma ma zong le Lalpa, nangman ka tawp lam va, ka naute u, a nu pa te un, tanu tapa te ngin khia va. Ang ching va, ang kem va, siam zilna ang chawm va. Tunia pawl 10, 12 hung zo ka tupa te tunu te ziein, hallelujah Lalpa. Na min phatin na kuoma kipahthu kan tun uh hi. Amaute dam theina, a siam zilna va, sum le pai nu le pa ten a mamaw lai un. Lam tuom tuoma chawm zo dingin, pa te nu te damna le hatna pe dingin na kuoma kan thum sa hi. Amaute tungtawna vangbuoina, pa te nu te na hung don va. Lei thauna muna, vandai tui kaina muna, ai lo le tui luanga sing kisuona hun tenga ka ana zong buoi lo bangin. Malsawmna sathau a tung va, lei buoin khamula puonna tuol manga luong hia bangin. Nangman vangbo dingin na kuoma ka hung thumsa hi. Thagau Siangthoin kum thar hung pai to a, admit hung bawl a, BA a hung lut ding, pawl 11-a hung lut ding te, ka hmun hmun va Lalpa nangin hepina ha hung zak ta. Thagau lam, taksa lam vangbona tam tak ta hung lei bo ding le, i tungtawna maitam ka siem a, i maitam khu nangma Pathien kuoma hung zam a, gimnamtuia ka lai va hung leng a, thagau taksa damna lopi tak hi nei dingin Lalpa deitak Jesu hmingin Pa na kuoma ka hung hlan hi. Amen. Ning te la sak sawm nam. Pau mei, malsawmna. Pathien min lo a bawl pen hi ram zan huai. Kei laka khat a hi a. I hat zosia, i ngen zosia hi ven Pathien chu hoi hi si hi. Taka hung soi be hin chin. Bai a, kam ni ka soi wot ten ten si um khat zen zen di wo, i la wa. Hon ro di chu ka si soi na. Um lo, in koi mai nin um chu um. Hun kidai ma ma hi lungkham huai lo. Hi zawin hi a hun honna hamteina tawbang a hi zin hi gen nawk. Hun hong lo de chi van hun hong tho nan te chi kinepna tawh. A dang bang hong gen tam lo kei ka hi a. A kinep bang hung zuin ang hong kha zen zen zen. In nei pa tung a kipha thu ka gen hi e. Ale, tuni ta lam huna kipana ankuang le kipana hun program Pathien mina hi tawma hung guang gal. In nei nu le in nei pa a velin thain khat ve a tunga kipa thu ka gen a. Hun le hi tawbang program i siem theina dinga naupangte siem zilna a pawl 10 simte le 12 simten lawchinna an ngahna tunga amaute tunga zong kipa thu ka hung gen hi el nan. Mai lam huna hi tawbang kipa thu genna poimaw le bawng zong i thah thei, sial zong i thah thei u hi. Pathien ang malsawm to zel a, na hung thuman va, nu thumang, pa thumang, na tawh ding u. Hi khu kei sim ding, hi khu kei bawl ding, hi khu ka bawl lo ding, chi khen siam a, pan nang la va hi le ma ba na. Hi tawbang hi sanga thupi zaw zong program i siam to thei um na lai hi chi. Naupangten zong a thei ding u de a. Hun le tuni ni ta lam huna hi tawbanga sil program ki siam pen hi nei vala siam hi lo. Pathien malsawmna ang tanna va na pa biak te, lawm ta tunga. Ni khat ni ta chen le no in zong, no mina thil ki bawl hi zen hi. Ga suak ki lawm ta mei. Pathien panpina zala ga suak ki lawm ta mei hung pawt dawk thei ding a hi. Pathien muang kawma pan na la zing ding u chi hi. Neu khat khawm hasawt nawkna hin chin. Mihing hi khawvela high school a na um lai un hi ina ki khum bichil tawbang danin na um ding va. 11, 12 tan chen zong ki khum bichil tawbang simin na um na lai ding va. Ai vangin tua 12 zote, BA first year, BSc first year maw, bang hei university tuam tuama medical line a lut zong um mei thei, engineering line a lut zong um mei thei, course tuam tuam dang a lut zong um mei thei. University a nang lut ta chieng le college a nang lut ta chieng a chu na gate u a gola gol ta. Wa hi na a na lawmna khan gual na pawl ding u zong khoi lam na hung kipan ding hei chi het lo hi. Hi zong le hu tawbang kal la a Christian insunga pata khang hienna hi na dungzui va, na khawhei na gamtatna po va Pathien na manghil lo kei ding u. Nuhmei zawng, pasal zawng, khawvel nopsakna te, khawvel utna te, haw an hung kibuol va hi le, nu le pa a dinga zawng dahna tuntu hung i theina hi. I zaw lama ham tina gen ma bang. Naute kineppina zala nu le pa te um a hi. Ni khat ni ta chianga no nu hung i ding, pa hung i ding. Ni khat ni ta chianga kotuam sunga lamkaitu hung i ding. Nam sunga lamkaitu hung i ding. Veng sunga lamkaitu hung i ding. Etton ta a hung um thei ding hi. Nama te va Pathien he zing kawmin hung kalsuon leu chin chi hi. Deisakna thuchah leu khat ken zawng ka hung ngen ve lam hin chin hu le. Inneite tu ka kipa dia hola tu tung hi kei zawng Pathien hepina zalin Pathien gila ga go tan tanu ni tapa ni Pathienin ang pia a. Tanu a lien pen le tapa a lien pen. Tanu a lien pen Glady ni a ngai ching a hi a, 12 a zo a commerce a. A nau pen pawl 10 a zo a. A unau hi first division tuen ang zo va. A nau pen hi kal masa lamin Sunday School Department a youth te camp a nei va. Tunia hi a camp follow up dinan program a nei zion hi a hung kihel thei si a. Hung kihel thei le thei huai ma ma chu hin zawng le program dang a nei zia hi hung tel thei lo a hi a. Hi tawp anga insung vaia lawm hina zala ngainat le chiala ka umna hi ka kipa ma ma mei a. Ka kipana hi ka gen bei thei lo a hi chi hi. Hi insunga ka gen lang ut a. Hu chiang le neu khan hi a naupang ten na het diu a ka dei khan hung gen lai ningin. Hia inneipa, lawipa Pa Biak tawh Pathien nasepna a ka neu hi, ka pil hi, ka siam hi chi hi lo ka hi va. Ka thei kham kham a keu zawng Pathien na ka tawh thei kham kham u. Youth Department a khanglai la a ka hi thei chiang u ka na bawl zia va. Pathien malsawmna zawng a na tang kha hi ding ka hi va. Hu zia in tate naute tunga kipa thu gen thei, tate naute lawchinna nang tan teu zawng Pathien zala hi chi hi manghil het lo dinga, Pathien nasem dinga a hung ko ai zawng le, aw, Pathien hi ka um ka kiman hi, an si ngam ding u dei huai ka sa a. Pathienin government service maw, company service maw khat sem dinga a hung bel guat a, a hung sep sa ta zawng le, nasepna mun va Pathien na tawh thei a hi. Mi gen thei mi hahsa tampi um ding a hi. Hute panpi leu chin Pathien na tawng hi mei na hi. Di tat ta na na tawh va hi le Pathien na tawng na hi chi hi. Na he ding va, nasepna mun po va, na ginum va hi le Pathien dei zawng bawl na hi va. Ginum lo, zulzau a sem maw ai lo le, lam di lo lo a sum le pai huai na sawm va hi le Pathien dei lo zawng a hi hu tawp ang te hi. Hu tawp ang te hi a hung pil vang unla. Na mai lam hun va, bang a hi, na hahsatna ding teng teng u hung koih mangsa theitu Pathien zawng a hi, hu zen hi. Pathienin sil neu chakhat mawpuon ang pia. Na ginum a hi le sil lienpi khat tawng dinga zawng hung koih ding a hi chi hi na kihe ding a hi. Tuni huna pa ten hung mu lo, nu ten hung mu lo, chan na u dun na va bawl lai zang va hi le, na tunna diu tung zo lo mei thei na hi. Hu zen hi, nu ten hung mu hen lan hung mu lo zawng le. Ai lo le, bang a hi, hi chu thil neu chakhat a hi. Chan na ngai neu va hi le, thil neu chakhat zawng thil lienpi suo thei. Nawt kuang zang khat a neu a neu ai vang a, gam lienpi khat kang se sa thei a hi. Hu zen hi, thil neu chakhat i chi te zawng, a poi a poimaw an um thei hi na a, naupang ten. Tuni hunin, na lawchinna te va, kipana zia a, lawm le gual te tawh, hun i va zatna te banga zawng, a vala zawng va kalsuon kha thei, va gamtat kha thei a hi. A val ka hi ai lo le, gamtang khiel ka hi na chi kha va hi zawng le, na kinung le kit ding u Pathien kawma ngaidam ngen a na kinung le kit ding u hi. Christian ta i hina zala, Christian i hina zala. Christian di ta chu pu zawng le a pu den si ding a tho kit ding a hi. Na si, na pu den vai le chu Christian hi lo na hiu china hi ahi. Pathien ging ta nai lo na hiu china hung hi ding ahi na a. Zia hi, mai lam hun te zong hamteina sil bawl thei hi a, hamteina bang zong na piek bawl ding u chi zong, deisakna kam teng kong sul a thi hen lan. Ka kipak ma ma ngai a, tuni ta lam huna, hi insunga hi tabang program hi tam sem um thei. Yang pai khom ting ting ta nga hung soi kam siam deu hung soi in pom mai nin. Deisakna kam ham mi za za bang hi lu bang a kol lo lo zela. Ka lungsim khatin tabang program siam ki di len. Hia Alex ka thupa khu pawl 10 ang pass na kum 6 ngai na lai de hia. Kam na beng beng sim tai. Dang su thu tuam hi le. Siamboi tan sin lian sak dong soi ning. 12 hi, a result hi dap sim ma ma ka hi va. Ka sung khon va ka soi, a soi dawk chu khat za um lo. Hai bang a chu lo sin na nga da chu, ki nem nem, ki nem be be khon lo. Hai bang ma nyong thei ta bung suai in. Sile, result suakin hung pass. So, u te 12 a pass san a pasal hi zia zong hi ai tuan sia, ta te ina chu ki bang thon ki pa na hi ama tunga a sang ma ma mai a. Ka ngaituo le a ban hi bang zil sak deuh la si ka en, ka en a pawl 8 vel hi a pa ta hi a line di ka he but mong mong sia. Sim phot phot le hung kol phot phot le zia zia um nan te. Chi ngaituona to pan, ki la khomin 12 in zoin a tawpa. A taksa ket chiang a muang tho i nga, ha? Hun teng bang teng um mai college vel, mun dang gam dang a pawt mai boxing ki zil sa ka chia, boxing zil da ka sawl pa wa ya. Mary Kom hung sut zong ki ne buai mai thei in chen. Manipur ai aw, boxing a championship ang la le su tha thang pat um dei a. Ka kong soi na se se, bai ai lekha chau hi ne mu na hi tuan lo in. Ai bang a chu i tem zat di khu lekha kol ham sa ham kho lo thei lo a hia. Te laka tuin hia to teng pasal te, pasal li nuhmei li na hi va. Tun se Pathien malsawm chin, pu malsawmna zalin hung lo sing niu sin. Khenkhat te doctor hung to mai thei, khenkhat te sepai sapai hung pai mai thei, khenkhat te bank manager hung to mai thei. Pathien hung pui dan dan tan sin, hun chiangin lawsitna le mipi na tawng dinga Pathienin na tunga malsawmna hung tun ngei ngei le mel het, mel het lo chi um lo a. A zo a loi pa si ma banga Pathien na tawng nei u ging lo tu te zia va, pi te ai zia, pu te ai zia ka ma sim mo di lo in. U a duat ta le, i mawpuokna khu zo le Pathien na tawng hi. Pathien thu pulpit a ba soi se se ngai lo, i to mun a zong soi thei, i um san a zong soi thei, lungsen a zong soi thei, i si hi, ka he san ma ma mai a, ho zia in, pan na sa piung lan lan, doctor zong hung hi niu sin, nurse zong hung hi niu sin, sepai sa zong hi niu sin, bank manager zong hung hi kha mai thei, Pathien hung pui dan dan, Pathien mang hi lo in, Pathien khoma na line diu ngen zel leu sin, nu le pa te, ka dam le na ko le a backup da, a ki man sa, ka si zong kong soi be zual hin sin, kipa ta zetin, Tuni hi, sima bangin mi 100 ne dia ka huan wa hi a. A tawm tawpin plate ni sia chu na ne hi mi u ngai in chin. Tuin tui ta lo le, momoi le, hia ka kapin tawm ngai a. A huan sa ko hin. San bawngsa po a hi a. Bawngsa po ne thei lo te din hia nga ki huan a, ki sawng na lo ke a, insung mi ngen nei va. Koima ki sawng na lo in. Nga zong, nga me zong ma hi si zong hi kang puan le kang za sa in sin. I pa ta zetin na hun man pha ta ta teu. Tuni ba zo khua lo min. Bin kai to pa luk tam hi te ta zong u ta ut hoi a hi a. Zong le nang ngai kho na teu za la ta bang program. Nang uap na teu ma zong. Ano na. Pathien thu na no te tung kipa thu ka soi. Kin ki thin sin. Tuin, hun tawp lam i tum ta. A gang thang le moin, hun kawng na na nin sin huma, ba he soi ut, Naupangte ta hin nan thil bangkima sawi ut poimaw a ngai a um le zong, sawina hun penin aman an ko te lan na tawh hun kha na nei sin chu i hun zawna hi mai ta ni hi tun ya ya. Sawi khial, sawi val, ai lo le kilawm lo ka sawi kha um le, Pathian min lo ngaisiem lo ko nge hi bo. Pai nge. Le, tuni ta kuang sil ni lai, an kuang kha dinga hun hoi hun manpha tak mai ka ta ni, hamphathuai ka sa a, a hmasa penin kipahthu ka gen hi hen lan. Le tuni i hmaia tote, lawchinna zala, in neite, Pa Biak hen lan, Nu Hoi hen lan, insung mite kiphalna zalin, hi chi bang program te zang thei i na, hamphathuai i sa a. A zaw um angin kipahthu a sawite pen sen mei ta ni haiin. Tuni mipite hi zozai pai khawm lo hi hen lai lei. Tunia program pen hi kipapi ai lo le lawching ni banga lawching lo ding a hi a. A kimu khawm ti teng teng kimu khawm bangin i koi a, kipakhuai i sa a. Pathian min i phat a, hung pai khawmte teng teng tunga zong kipahthu i gen a. Hule tuanvaite tunga i kipa a. Amaute zala tuni ta huna me le bu tui ta ne ding le, kipana huna ne khawm dawn khawm ding hi chi hi he a, kipakhuai i sa a, tuanvai le a zaw ta chianga, kuang sil dite tanpha tunga zong kipahthu i gen sawn sawn hi na lai le hoi te. Le, tam lo ka sawi nawp a hi le India pumpia crore tel kitai te, kitai dem na hi va maw. Class 10 crore tel exam pia hotela na lawching va. Hule crore tel kitai te na class 12 a na hung lawching to va. Mabana graduate level a zong tukum a pai ta sa a science hi 70 above percent hi, 70 lakhs val hi science lawching a um va. Hule 30 lakhs lam hi science a hung, arts chi danin a hung um kit a, huchi dan le le a hi a. Kum tenga i kitai te pi hi zat kham hung kihong di khu i ngaituo a hi le 2000, 3000 kan zong hi lo di, sorkar khama kinga ding hi lei maw. Huchi dawm bang gama um i hi a, kitai te na hi sang ma ma mai. Tunin expose lian zaw a hung pawt khe di, ai vanga lawchinna lampi pen hi hung zim deu deu na lai di hi maw. Huzie hi mabana thei tawpa pan i la poimaw i sa a, sil thum chau ka hung sawi ding a, khatna a mi chi thum te tungtang a hi a, tua ka sawi sawm pen hi. Khatna, hinkhuo a siltungte zala buai a buai maw. Siltungte zala buai mi hung khawp um in chin. Huchianga a khen ei le a tung lo ding buaipi a buai a buai maw. Huchi dawm bang mi zong um kit in. Hi zong le tunin lawchinna nga naute hinkhuo a siltung satu hi dingin deisakna ka hung hlan ut a maw. History maker dingin hi ka hung deisa, hu dingin hi thei tawpin i line chiat a Lalpan lamzanna hung pia hen lan, i ma hung pui hen lan, a lopina dingin na hinkhuo pen u hung zang hen la hi le chi hi, tam lo ka hung sawi hi hen lan. Le kipahthu sawina le an kuang latna Pathian kawma nei ni, hamteina ken nei ning aw le. Lalpa, tuni ta hunin hun hoi le hun thawveng ta mai nangman na hung siam sa a. Kipate kipapi thei dinga hi chi bang hun manpha na hung siam sa zalin a hmasa penin Lalpa na kawm kipahthu kan gen a hi. Pa Biak hin, Nu Hoi hin, insung mite kiphalna le tu le tate khualna le deisakna te zal a tuni ta huna hi chi bang program te guangkala um a. Hule hung pai khawmte zosia hi chi bang deisakna te le hi chi bang hun manpha kipana hun te zang thei a ka um man un kipa in Lalpa amaute zalin na kawma kipahthu ka hung tun u hi. Nangma hoina simseng gual lo ka tung va a kilang a. lawchinna, ei lo le ka tung va sil hoi, sil pha tuam, sil lopi na hung bawlsa te zalin, na min lopi phatin Lalpa na kuoma a velin kipak thu ka hung sawi hi. Tunin Lalpa nangmain hi chi bang mi tam takte in a tan thei lo, tang thei a, gualzawlna, ei lo le lawchinna ka tan teu naute in hi chi bang hamphatna a tan teu ka ngaituo un, kipahhuai ka sa pet ma mai va. Hi chu Lalpa tang dawn a, kal dawk nai lo tawp angin ka ngaituo va, tua a hung kipatna pen u, a hung kal dawk theina ding va, i kalbi tawp anga koi ka hina va, hmai lam kal sau zaw sem te a hung suon tawk zelna ding va, nangmain amau puiin kem kituak ni tawn tung dingin na lungsiatna ka hung ngen saw hi. U le Lalpa, nangmain tuni ta huna hi chi bang vaipuon ka nei teu program hun bul te ka pan thei va, a lai tawk tan pha a, buoina bangma um loin boruok hoi ta mai te na hung pia a, buoina tuam tuam hung subuoi thei ding te ka la nangman sung lam le paw lama patin na hung tuam khen a, na umpina lam chin tenga ka don le ka tan teu vangin kipain a velin na kuoma kipak thu ka hung ngen hi. Malsawmna ka dong hai a, midanghai natna inring naw sien la, i ropuina pungtu le suklangtu chauhai dawmsangna le ṭangpui theitu ni pei ding, nangman mal mi sawm pek.